Wëllkomm hei bei engem neien Mini-Video um Team Lëtzebuerg Youtube Channel. Haut een klenge Mini-Produit, een Blister Pack. Jo, kann net vill dozou soen. Et gëtt ee Booster, 3 Promokaarten, eng Coin. Et gëtt verschidde Versiounen dovunner, mir hu lo just déi heiten eben. De léiwe Ben wäert déi och wahrscheinlech hei ablenden iergendwou. An da géif ech soen, Maache mer einfach mol op an hoffen, dass mer iergendeppes kréien. Vu dass et souwisou Gambling ass mat Pokémon. An dass keng Addiction. Hust, hust. So, hei hu mer eis Booster. Dann hu mer hei eise schéine Coin vum Dianta, mengen ech, heescht en. An dann hu mer hei eis 3 Kaarten. Hydrapple déi ganz Evolution eng Kéier. An dann géif ech soen, maache mer einfach mol op. Mat kucke wat dran ass. Sou, de Boltund, de Sandile, cool Pokémon. En Charmander, och nice. De Bronzor, de Linoone, oder Linoone, keng Ahnung. Punk Helmet fir all eis Motorradfuerer hei a Lëtzebuerg. Alcremie, Absol, Buneary an Toxtricity. Jo, dat war et och schonn. Eng Codecard, kënnt der gär scannen wann der wëllt. Éischten ass vir, wéi ëmmer. Jo, an dann war dat un sech och schonn. Wann der wëllt, loosst gären e Like do, abonnéiert gären, dat ass gratis. An dann gesi mer eis eng aner Kéier bei engem Pokémon Opening hei um Team Lëtzebuerg Youtube Channel. Ciao!